คาถามหาศักดิ์สิทธิ์ ท่านพ่อลี วัดอโศการาม Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Arahaṃ buddho iti sugato namāmihaṃ.